Selamat datang di channel Hanami Komputer. Untuk kali ini kita akan mencoba transfer dari BNI, agen BNI 46 dari mesin EDC-nya ke Bank Mandiri atau ke bank lain ya. Yang pertama pilih F1 untuk agen 46, kemudian pilih menu transfer, tekan enter atau tombol hijau ini ya, kemudian pilih online antar bank, kemudian gesek kartu agen, yes, kemudian dari tabungan, kemudian isikan kode bank. Untuk kode bank Mandiri yaitu 008 ya, 008, kemudian enter, tombol hijau, kemudian nomor rekening tujuan 13611897821, kemudian enter. Input amount itu berarti jumlah yang harus ditransfer ya, kita 100.000, kemudian tekan enter. Untuk nomor referensi boleh dikosongkan, boleh diisi saja nomor HP yang punya rekening. Kemudian enter. Kemudian untuk PIN kartu agen, kemudian tekan enter, proses. Untuk rekening atas nama Hadi Prayetno, Bank Mandiri, kemudian ingin melanjutkan, tekan saja enter. Selesai, keluar struknya, tekan enter lagi, tekan enter lagi 3 kali ya. Selesai, transfer struk diberikan ke konsumen. Terima kasih.